Los mus ua tsev, los mus ua tsev. Ua li los, ua li koj ua kev daim peb saib zoo cas. Ua li los. Sawv daws puav leej yog cov txawj ua thiab yog cov xib fwb nkaus xwb, yog leej twg xav tau ces tuaj caw na, ces peb cov phab ej no ej no tuaj mus ua na. Ib nyuag kho xwb twb tau thiab. Yog paub tshaj plaws na, yog leej twg tsis tau paub, leej twg tsis tau txawj, leej twg tsis tau pom dua, leej twg tsis tau ua dua, thov caw na, thov caw tuaj tag nrho, tuaj tag nrho ua na, ces hnub los tshaj plaws, los tshaj plaws na, hnub no ua vaj ua tsev. No yog peb cov nam ej phab ej tas laus ua tsev xwb na, tsis yog cov nam ej phab ej nam ej ua movie os. No los tab tom ua tib co ntxim qab tshaj plaws thiab. Ua li no, ua no na, ua no ces mam li muab coj mus puab, coj mus tso khwb rau tod, mam khwb tau ces mam muab ib tug tus tsis na yom coj los tsoo tsoo rau kom tiaj tiaj ib yam nkaus na. Cov neeg no mas hais phem tshaj plaws, kuv tsis tau hnov dua cov lus ntawd li. Cov lus ntawd mas kuv hlob laus li no kuv nyuam qhuav hnov tej tej zaug xwb, txhob xav li cas na. Lus Nyab Laj thiab lus Hmoob sib xeem ntua na. Saib hlo peb cov neeg no mas puav leej yog tib co neeg uas ntse ntse, tib co neeg ua yam twg tau yam ntawd xwb. Ua cov xim dawb cov zoo cas no? Koj los, yog, tsaus ntuj mas thauj tau los. Cov nam tsuv tus no tes tsis paub ua li lauj. Cov nam tsuv tus no muaj taws tas. Daim nuav taws kas hab ntla kuv tas li lauj, tsis kuv tas li. Tam nuav yog peb zaj nam tas laus na, peb zaj nam tas laus kws thaij rau peb tau saib ua si luag mob plab mob plawv ua si xwb. Suav quas plaws txhob muab kuv zaj video no ua li cas na, kuv zaj video no yog ib zaj kws thaij ua ib qho kỷ niệm, yog ib qho kỷ niệm yog pub rau peb saib txhua txhua lub xyoo los yog nyob rau 2050 rau tom ntej no na. Peb cov no yog ib co xib fwb ua vaj ua tsev xwb na. Hnub no, hnub no yog hnub tim 25, tim 25 lub 12 hli 2021 na. Ho yog hli ntuj no ces twb yog hnub 13 lub 1, lub 12 hli 2020 na, yuav txog lub tsiab peb caug lawm. Yog lauj. Saib na, saib na, saib. Saib tus npawg no, saib tus npawg no ua li cas na, saib tus npawg no. Kawm tim Thaib teb lus no na. Tus no mus kawm Thaib teb los, kawm Thaib teb los tsis paub lus Thaib na. Hais lus cov tsib xwb. Tsis paub lus. Peb sawv daws ntsia thiab kawm na. Tej uas txawj txawj lawm no los txhob xav li cas na. Tej no peb yog ua tas laus ua si xwb, ho tej uas tsis tau txawj tsis tau pom dua no los ho los saib los kawm thiab na. Peb yog ib fab yog ua qhia rau txhua tus tsis tau paub ua tsis tau pom dua li os. Ho yog cov uas ua dua thiab paub pom dua lawm no ces txhob xav li cas thiab txhob thuam txog rau peb thiab na. Peb vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas los yog sawv daws yuav tsis xav li cas, yuav muaj qhov tseem xav nqa rau peb thiab no. Muaj lus ua tsaug ntau na. Thov hais ib lo lus pub rau peb txhua txhua tus tau paub na, peb yog nyob Nyab Laj teb, ces cov no no ces hais qhia rau cov uas nyob txawv teb chaws tsis tau paub xwb yom, tsis tau paub lus Nyab Laj no yom. Nyab Laj no ces qhov no ces Nyab Laj hu ua Nkaim Hua no na. Ho peb no ces peb nyob sab Nyab Laj no peb muab txhais ua lus Hmoob no ces nws hais tias yog ib daim thwv cib paj no na, thwv cib paj coj los ua tsev no na. Nyab Laj hais tias yog Nkaim Hua, peb hais tias thwv cib paj no na. Sawv daws paub li ntawd na. Ho yog Nyab Laj, lus Nyab Laj hais li ntawd, lus Hmoob ces peb muab txhais lus Hmoob los ces nws hais li ntawd na. Yuav tiav lawm na, tsam no yuav tiav tiag tiag li lauj. Tsam no nyuam qhuav yog 3 moos 30 xwb, ib pliag 5 moos hlo mas tiav hlo na. Ua nej maj mam tsoo na, maj mam tsoo na. Maj mam ua sib sib, ua sib sib, ua tes sib sib, ua tes sib sib. Maj mam ua kwv tij suav quas dlaws, tsoom nam tsoom txiv kwv tij neej tsa suav quas dlaws maj mam ua na. Maj mam ua, maj mam ua. Keej tshaj plaws na, keej tiag tiag. phem kiag na, tau kawg na, txiav tau tsis zoo thiab, ncaj tshaj plaws na. Cov yuav ntsis xi pom thub ca ko. Ua los. Ua keej tshaj plaws na, peb cov xib fwb no cov ua keej tshaj plaws li na. Kawg nkaus li. Keej tiag tiag. Cov aub ko, qhov ntses lav tas aub a. Koj yuav saum hu koj na. Kov hu. Kov hu rau caum daim mas. Kov hu rau caum daim mas. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, qhov no 24. Tso mej daim tom koj qe, daim tom koj qe, daim tom koj qe. Mej daim koj qe, lub kaum no qe los mas, daim tom koj qe los mas, twb tsis yog daim no, mej zoo daim tom no ntsis. Mej muab tas daim tas kuv sab ntsis tuaj mas. Ua cov mej tso mej cov no mej lub tso kuv zoo zoo os. Tsis yog no, mej yuav nkeeg no mej tsum tas lub kaum no, lub kaum no hab kuv lub no twb ua ti kuv kib pom. Ua kov ncaj mas kuv saib cov no diav thaam lauj. Qab ntsis tuaj tau, tuaj lug hab, tuaj lug tom no lawm. Ua pab plag pem koj ces mas ntau na. Tib co uas coj xub ntxiag xwb na peb cov neeg no na. Ua qhov twg los keej, ua yam twg los keej, keej tiag tiag na. Tiam sis tu siab ntau uas peb hais tau peb ua tsis tau raws li qhov yus hais ntawd. Yeej kis tawb na, yeej kis tawb txheej na. Ua cas tej sab luaj dag, sab muaj ib tsaws los. Tau tau tau, kuv tas tau ces tau kuv tsuj tseeb. Kuv yog tus tsum nyaj na. Kuv yog tsum nyaj, kuv hais li cas li ua li ntawd. Peb ho hla mus ntsia seb peb tus yawg xib fwb no ua teb li cas. Nyob zoo xib fwb, kawm teb dob tau los? Nyob zoo, ok. Nyob zoo, ok. Cov no yog dab tsi os? Cov no yog kua xi mas. Kua xi mas. Xi mas yog dab tsi, yog lus Nyab Laj los yog lus Hmoob no xi mas na? Lus Nyab Laj. Lus Hmoob na. Peb Hmoob mas. Kuv tsis tau kawm Hmoob puas yog? Hmoob mas hu ua kua pob zeb no puas yog? Yog kua pob zeb, xia tshuaj. Ntsia na, ntsia peb cov yawg hlob ua tej no ntag na, peb cov yawg hlob ua cov npias nplwb no na. Siv tshaj plaws na, npias nplwb na. Npais no, npias nplwb no na. Kuv cov ntoo ua tsis ti ntug tuaj li ho, pas txog tov ti koj tsis ti os. Tov ti thiab mas. Ua koj yuav cas ua. Tsis quav tas. Cab no mus rau ti mas txhob xav li cas na, no mus rau ti mas yog tim lub tsev, lub tsev tsis ncaj na, tsis ncaj ces tso cov no los thiaj ua li ntawd. Ces nyob puag tim lub kaum no na ncaj tshaj plaws tuaj, ti phab ntsa tuaj, tuaj txog ntawm no ces cia li qias zog rau no, qias rau ib nti na. Qab, ces muab qhov uas ua ntej tso mam li ua rau siab qab. Kuv hu 40 daim mas. 60 daim, tso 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 li tso. Cas nej pheej tham tib co niag lus uas kuv tsis to taub kiag li, yog tham lus dab tsi no? Yog lus Mes Kas los? Pheej tsis to taub kiag li ne, cov tus ko na. Ub, yog tias yog ncuav thiab yog piav mas ntxim qab kawg no yog. Tshuav leej twg lawm, tshuav leej twg cia tag nrho kwv tij sawv daws los pab ua lawm. Yuav tiav yuav tiav na, tsam no. Tshuav me me li no xwb na. Txog no, ti lwm no ne. Ti lwm no. Yuav tiav tiag tiag li na. Tiav na, tiav ib qho lawm. Tshuav qhov pem no me me xwb, yuav tiav yuav tiav. Txog no thiab na, yuav tiav thiab na. Ua tau mas zoo nkauj kawg nkaus li na, daj rhuv xwb na. Daj rhuv xwb, nkauj kawg li. Tsis yog zoo nkauj ces zoo nraug thiab na. Li no xwb. Ib pliag mam tau thaij peb saib ntxiv na. Thaum tiav hlo na. Kuv yuav taug kev no lawv tsis pub taug kev hlo hab xyov yog cas. Mus los lawv muab nqaij qhib tas tsis pub yuav tsis tseg. Tiav, tiav li no xwb. Tiav li no, tshuav kiag ob daim xwb ces li no xwb. Tshuav kiag ob daim li no xwb ces tiav ces los so li no xwb na, los so lawm ces peb yuav noj hmo mus na. Kuv xyeej tas kuv mus yuav npias no me tseem tos kuv lus txug kuv tas qheb. Pem no ua ib lub tsev loj thiab siab zoo tshaj plaws thiab. Poob luas poob kiag koj poob txais luas yoom luas mas. Tiag na, tas li no, ces twb txog tej so ces peb so na, peb yuav so, so no ho, sawv daws so zom zaws li no. Yog lub tsev ko yog tas los poj has rau yog tas poj ua yog lub tsev ko ob lub hlis tsis tas mas los poj poob peev tuag no xwb. Poj has rau yog tas koj lub tsev ne yog peb ua ob lub hlis tsis tas mas peb poob peev tuag no. Ces kwv tij phooj ywg sawv daws noj hmo na, peb tsis tau muaj tus tsis hlob li, ntim khoob raws khoob xwb, peb nyob puv tag li no lawm. Puv tag li no. Yog los ok. Cov no yuav noj, txij tas li no, txij tas ua tsev los noj. Cov no thiab na, cov no twb noj noj lawm. Sawv daws yuav peb noj, noj tas mam thaij rau peb saib. Ok. Twb tsis nrov tais peb yuav tais dub them. Tso qhov oov dub them quav. Dub them. Tso qhov oov dub lawm.